Hi guys! For today's video guys, mag-what if challenge. Okay, so na? Minshi sila sa guys. Kamin. What if perminti nakaputot? It's green. What if? Ako na pud na. What if? Tinood tong gihimin siya. Nga. Puto. Siya. What if si Minshi kay ulis na inana yung patasan? What if si Mikmek ay gusto wala ko wala na to. What if napilitan namin na apilon ka dali sa video kaya wala may kaubad kamera duwa mag-what if? What if? Di ko ganan sa mong batasan. What if kaadlaw ka maldita? What if ginakuan? What if gikuan dili ka na mo tinuod kasan? What if dili ta mo friend? What if dili ka Grabe si Mikmek. What? Ako na po. Tapos kamera. Tapos kamera. What if? What if? Hintay mo bastasan. what if kanang muli mig balay pero ginalib kay muli mig balay kay ginalibak na kanamo. Mana mo na isa na ano mo uli mi og balay. Pero what if ra? What if na ni what if ramanggod? What if? What if? Dili may matulog diri unhi. What if kanang gusto mi matulog diri kay gusto lang mi sa imong kwarto. What if? What if raman ni? What if ra gani? Wala ko gumek. Bakit makaya mo Perfect. Ngano day mo? Ano perfect? Si ate. Men. No, lain na jud mo oy. What if raman to? Ako gani wala ikatubag ni Mikmek. Puro lang sa ako What if raman good? Raman ni. Ikaw gani be. Permitira ka sa ako Wala Mikmek ka pangalan diyan to. Naa man good, gilibak na ako si Mikmik. Anak ko what if? Gilibak din ako si Mikmik. Wala. Gani ko na kakadungog og Mikmek. Dito nga pangalan. Umingin ko na yung ito nga pangalan. Mag-what if mo. What if ko rin yung mama. Alpak. Higa video raman ni. Day what if raman to te, man to tinuod.